Lugupeetud väga austatud jubilaar Rein Pajur, lugupeetud spordisõbrad, sportlased, sõbrad, kõik, kes te olete täna kogunenud siia. Kui ma selle esimese informatsiooni Valera sinu käest sain, et selline tähtpäev on tulemas, siis ma ei kahenud kordagi, et ma selle aja leian. Ja mul on väga hea meel siin olla, sest Eesti Olümpiakomitee on kogu spordi, Eesti spordi katusorganisatsioon ja veel selline tähtis valdkond nagu sport kogu inimkonna elus või inimeste elus on ühiskondliku organisatsiooni juhtida ja nii nagu kogu spordiorganisatsioon ja kogu spordi tegemine ka teie poolt on ju vabatahtlik ja ühiskondlikus korras ja millist eeskuju te tegelikult näitate. Ja minu enda suhe spordiga või boksiga, spordiga on mul terve eluaegne, aga boksiga on mul ka suhteliselt lähedane. Ma mõnes mõttes olen mitu korda mõelnud, et tänanud taevaisa, et ta mind on võibolla sellest eemal hoidnud, võibolla muudest oleks tänu minu pikkadele kätele kõva suusataja saanud, aga ma nimelt boksisin ka ikkagi mingisugune peaaegu aasta otsa, kui olen kolm kuud trennis käinud, siis mind pandi võistlustele ja siin saalis kindlasti keegi ei tea, aga ma olen ka Eesti meister. Võistkondlikult Tallinna Kalevi koosseisus 63,5 kilogrammi kohtusime Kaleviga, aga kuna minusugust algajat ei lastud meistrikandidaadiga kokku arusaadavatel põhjustel, aga medal mulle kaela riputati, nii et see oli minu selline boksikarjäär, aga hiljem ma läksin karateest üle, nii et kui sellise ninaga olen teitsa boksida ja selliste kätega ka. Aga see selleks, aga spordis on juba korra niimoodi, et kuidas inimesed sporti armastama hakkavad, kas see on lähemad inimesed, vanemad, sõbrad, kes sinna juhatavad, aga veel suuremad eeskuju näitavad tegelikult sangarid. Ja on välja arvutatud, et üks tõeline sangar mingil spordialal suudab endast järgima panna kuni 5000 spordiga tegelejad. Nii et ma arvan, et Rein võib öelda, sai ta ise ka tegelikult, mis sa selle spordi jaoks teinud oled. Et tihti peale on sinna hinnanguid on üldse raske anda ja hinnanguid tuleb anda kui palju aega hiljem. Aga kuna kogu Eesti sport on sinu üle väga uhke, siis me anname ka sulle väikese tänukirja meie poolt, aga ma loen selle ette. Lugupeetud Rein Pajur, Eesti Olümpiakomitee õnnitleb teid 80. juubeli puhul ja tänab silmapaistva panuse eest Eestis boksielu edendamisel. Teie panus boksija, treeneri, kohtuniku ja boksi ajaloolasena on hindamatu. Teie jäägitu pühendumus on innustanud palju noori boksi ja muu spordiga tegelema. Nii et suur-suur aitäh sulle kogu selle eest, mida sa oled teinud. Täna! Palju-palju tervist! Aga sina, Rein Pajur, oled Rein Pajur. Sa oled selle nime suureks boksinud, olles aus kohtunik, olles suurepärane treener sadadele Eesti noormeestele, nii et sinu tiitel Eesti boksis on Rein Pajur. Ja kui me räägime Rein Pajur, siis me mõtleme boksist. Ja kui me mõtleme Eesti boksist, siis me räägime Rein Pajurist.